Wiesienne wspominki. Wiesna. Mnie się to zawdy kupluje ze moimi gryfnymi czasami, kiedy jeszcze był drużyny zuchowy, wedownym ZHP, jeszcze podwil kościelne nie zbajstlowali nowego. My bajslowali roztomajte biwaki, roztomajte insze pierdoły, tela co szło, to wszystko jakosik do kupy poskładać. Na odwieczerz, albo na zbiórce, albo kajsik tam przy ognisku śpiewało się dzieckom: na Wojtusia z popielnika i skiereczka mrygo, pończ a rzekna ci bojecka, bojka będzie długo. I o tym godum, bo kejsik był najmłodszy drużynowy zuchowy we Polsce. Dawno to było i jak nie wtorego dają mnie prawda, no ale też byli roztomajte gracki skuplowane z Wiesną, można tak od napocznięciu. Po 56 roku wrócili do tego dawnego ZHP. Te harcerstwo, które miało za prowajdera tego Baden-Powella i naszego Aleksandra Kamińskiego. To ci było ino pora lodni skorzył zaś się napoczła polityka. I obu hajocikiem ino nie metlać ze wojennymi miejskimi hajotami od 56 roku. Najprzodzi we siódemce, kiedy była przy liceum na 3 maja, kaj najważniejszy drużynowy to był rektor od fizyki Tadeusz Przybyłowicz. Niekiedy nie skorzy komendant chłopca chorzowskiego. 2 lata nie skorzy na pocznek tworzyć drużyna zuchową i byłech w ten czas, jak powiedział, najmłodszy drużynowy zuchowy. No ale ja sam blank nie chciał się asić. W tamtych czasach to się dla dziecek roztomajte rzeczy bajslowali. Byli też i na Wiesna takie, jak tunkanie marzanny, wszystkie miarkowali, co to się zawdy kajsik na rzekum odbywało. Ale sam u nas we Chorzowie, krom gównianej rawy, to żadnej rzeki nie ma i ta cołko marzanna trzeba było tunkać w jakimś sublu Lechsztajchu. No ale dziecka to mieli radę i żody nie jamrował, co ona do morza nie poszlimuje. Chociaż tak naiste, że to marzanną było roztomajcie. Niejaki Maciej Stryjkowski we XVI wieku pisał był iże: Sarmatowie cererem boginię ziemną wynależycielkę zboża wszelkiego zwali marzanną. No ale we Wielkiej Polsce i sam u nas na Śląsku 7 dnia marca tąkają marzanna, łoblikszy ją nikiej mododziołcha. Te roski to przewekslowali na ten pierwszy dzień wiosny. Tyż wczęszo rozprawiały roztomajte głupoty i mianowali ci mnie Baltaza. No ale to wszystko nie było takie rychli i po planderowych fojerach, marzanowych fojerach poradziły się tym naszym dzieckom śpiewać ta śpiewka, co skorzy próbowały. No i zetrwało gryfnych poralot tego mojego harcerstwa, za tym na początek bakać we Werku, erbnąłek dyplom Politechniki Śląskiej i we 1994 roku obrali mnie rajcum miejskim we Chorzowie. I nie byłby się tym Asiu, kejby nie jeden kamrat, no tak nie tak do ostatka to można kamrat, z którym my się długo nie widzieli, a na pierwszej sesji Rady Miejskiej rzeknął ku mnie: dzień dobry, druhu drużynowy. No i tak stało. Niesterowski dupną figurą w mieście, bo zawdy poradził się przyflostrować do tych, którzy miastem reskierowali, a ja Terowski wum głupoty sprawią i tyle. Tak na ostatek to już się westenie tropia, kiej ta wiosna najsto przyjdzie, kiej ta gryfno launa wypyrsknie. Już mi się we ślepiach ćmawo robi, kiej się spomiarkuje te stare mamzele, jak napoczną fertać obie młode frele, kiej się napoczną oblikać, a tak po prawdzie to se blikać nikiej te wszystkie młode gryfne szwarne dziążki. Będą zwiercać ze sagimi pępkoma na tych diosecko-fetownych basiskach. Takie wiecie, dzidzie pierniki, takie lolitki po 50, kierem barzy żykanie, niźli rajcowanie klapuje. A można w to sig mi przeczepnie i że jest jakiś ich zmierzły, kejby tak pedzie, jak Władysław Orkan godą. Już nie wróci młodości mojej burza, czas się przede mną króci, a za mną się wydłuża. Ja, wyczytałech kiejsik, że co wiek, a najbardziej hop, festelnie boczy. Przypomino se, co było dawniej, za młodych lok, a blank przepomni wszystko, co było wczoraj, lebo zeszły tydzień.
go dali, to kiejsik festelne mądro. Wszystkie te roski gawcą się na reklamy w telewizji i to nie ino te ze medykamentoma. Najwięcej jest takich, które łościepują pieniądze na cinze. Jedne dawają 5%, haha, jedne zdziebko więcej, a jeszcze insze korzą ino przyjść i już idzie erbnąć zdziebko geltu. I tu mi się już wspomniał jeden stary, ale to richtig stary widz. Idzie taki elwer, który by chciał erbnąć jakieś ich złocioki na cinze we banku. Depto i pod fusiskim se godą. Oni mi nie dadzą. Oni mnie będą napasztować o jakieś ich dochody. O to, co jakaś ich nie mam, już coś ich nakrycha. Jakiś szuld. Ale można mi coś i dają. Idzie dalszy i dalszy, ja mówię, ja już tam kejsik zapożycił, można i oni miarkują i nic mi nie dają. Nie dają mi dzisiaj. Już jest wnet przy tym banku i dalszy medykuje. Pierunie, na isto mnie sam żaden nie do złocioka, bo ja już mam mocka pieniędzy na bord. Ani mi na gorzoła nie styknie, ani starej na kwiatek z jej gerbu staku, ale idę do tego banku. Depto, przyjął, a że po ten bank wlazuje rań i godo do kasjerki. A ja mam życi te wszystkie wasze pożyczki, wiedzą oni? I nic, erbnął. Wspomniałeś sam ta ptasio grypa, ale u nas tela Rojmungu zrobiła pora, kiero tela Rojmungu zrobiła pora do tymu nazut. Ludzie, auwlał się we całkiem naszym kraju zrobił, ludzie na poczcie do Hasioka wyciepować ptoki, które jeszcze mieli we kilszranku, a jo poszedł do masaża, lajsnął się gryfnego kochota, ta kole 2,5 kilo, grychnie go uparszczył ze grzyboma, ze punkami i to tam jeszcze i ryktuje moim babom na łobiu. Moja Elza powiedziała, co nie będzie tej kurzycy czkać, świekra jak jajcera, tyżni, no toż mi, cóż mi ostało. Weź kołego ze smacyskim chnecąkigo, na wieczerze no mi 2 kitki ostali i po obiedzie pod skłanską się do szynku na gryfny sznaps i piwo. I wiecie, na drugi dzień starokwieńcy, kuco, hardo, świekra też była niemocno nic ino ptasio grypa. A jo jest do dzisiaj monter. Jeszcze coś i łowieśnie o tym, co jo pieruński szpagat robia zawdy między naszą Gotką a Sztrowkami po polskimu. Na szkrywu to był Bolesław Leśmian. Wybiła godzina, wiosna się zaczyna, z chaty przez kwiaty wybiega dziewczyna, dzban zielony pełen wody, niesie zmarłym dla ochłody, w skwar śmiertelnej niepogody, co w proch wargi ścina. Eugen z Pnioku.